Аишьцәа афырхацәа Занҭариаа рыхьӡ зху амҩа ахьыҟоу аҳабла Тамшь зегьы иреиҳауп. Ари амҩа аиҭашьақәыргылара ақыҭауаа рзы азҵаара хадақәа иреиуан. Амҩа иамоуп ахатәы ҭоурыхгьы. Иара ианысны ауп жәылара ишцоз 1993 шықәса ииуль мзазы Тамшь иӡхыҵыз арратә десант. Аԥхьаҟа иазгәаҭоуп адесант ахьыӡхыҵыз аҭыԥ аҿы абаҟа аргыларагьы. Уажәы араҟа ахыркәшарахь инеиуеит амҩа акаҭран ақәҵаразы аусурақәа. Ԥшь-метраки бжаки аҭбаара змоу амҩа аура ԥшь-километрак ыҟоуп. Аусзуҩцәа ражәақәа рыла, еиҵазырхо ҳәа акагьы рымам. Акаҭран ақәҵара иаҿуп афирма Очамчыра араион аҟны иҟоу Абхазрегионстрой ҳәа хьӡыс измоу афирма. 18 миллион иацны ахарџь ыҟоуп, аҳәынҭқарра ахарџьқәа роуп. Нас ишыжәбо еиԥш, амҩа цқьаӡа 27 шықәса ҵуеит, нас араҵәҟьа акаҭран ыҟаӡамызт, Тамшь ақыҭа зегь раҳа ирацәаҩны ауаа ахьеиланхо ҳаблоуп, нас ара ҩ-ҳаблак иаҵанакуеит, Занҭариаа рҳабла ҳәа изышьҭоу, Бжьаниаа рҳабла ҳәа изышьҭоу. Ҳәарас иаҭахузеи, анхацәа рзы ари ахҭыс ашықәс ҿыц азтәи ҳамҭак иаҩызоуп. Амҩа аиҭашьақәыргылара дара азыԥшуижьҭеи акыр шықәса ҵуан. Иара амҩагьы аибашьра анцоз аԥхасҭа маҷымкәа иаҭан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы автомашьынала анысрагьы акыр иуадаҩын. Иаҳбеит лабҿабала асфальт ԥшӡа ықәҵаны, аџьабаа зызбаз абри асфальт ықәызҵаз зегьы, апрораб инаркны, арабочийцәа, аводительцәа, акаток иақәтәоу роума, зегьы-зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит ақыҭа ахада ихьӡала. Амҩа уи ҳәашьа амаӡамызт, амашьына хәыҷы уи иҭыԥганы ицон, иубаӡомызт ианцоз, убри амҩа ҽеиӡамызт. Ну, зны-зынла ҳацҳаалон, ианҳалшоз араион ахәыҷы грейдерк ҳарҭон, егьи насыԥқәа ҟаҳҵон акәымзар, ус амҩа ҟәыбас иаан. Иахьа инаркны ақыҭауаа алшара роуеит зхаҭабзиара ҳараку амҩала аиҭанеиааиразы. Алиас Қәарсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.